Yatmam lazım. Ya tamam, ne üşütmesi? Anneciğim uçağa bindim, tamam. Anne komutan bakıyor. Uçak havalanıyor, hadi kapattım, tamam. Uzman çavuş Feyzullah komutanım. Tam olarak nereye gidiyoruz acaba? Ölmeye. Bölge olarak nereye gidiyoruz? Cennete. Karabayır, Anajet üssü. Ya ne kadar sürer? İnince annemi aramam lazım da. Ya merak etmesin kadıncağız. Sabredin. Allah sabredenlerle beraberdir. Emredersiniz komutanım. Allah'ım utandırma beni. Sağ salim döndürme ya Rabbim. Delik deşik. Parça pinçik olmayı nasip et. Ne olur Allah'ım. Sevgilin var mı? Var. Adı ne? Gonca, Ne iş yapıyor? özel kuvvetlerde asker. Nasıl yani? Tanıştırayım. Gonca. Gonca tüfeğinin adı mı? Yalnız Gonca'dan bahsederken tüfek demezsen sevinirim. Güzel. En azından buradaki tek deli ben olmayacağım. Güzel. Ne oluyor? Düşmanlar! Ya bari bir operasyon görseydim ölmeden. Düşüyoruz mu? Vallahi mı? Benim işime gelir. Paraşütler nerede? Burada sadece bir tane var. Feyzullah komutanım tut! Koluma gir! Komutanım siz atlayın! Al giy şunu. Hemen atla. Yok komutanım siz benden ötmelisiniz, siz buyurun. Oğlum al giy şunu. Yok komutanım istirham ederim, siz buyurun. Bana hiç bakmayın komutanım. Ben yerde aradığımı gökte buldum ha. Anca beraber komutanım! Anlaşıldı. Hep beraber öleceğiz. Sıkıntı yok komutanım. Bence gayet yolunda her şey. Komutanlarımız Nazlı ile ilgili son durum merak ediyorlar. Bir yer tespitimiz var. İncelemeler devam ediyor komutanım. Ben size haber vereceğim. Emredilen özel kuvvetler timi hazırlanıyor mu? Evet komutanım. Uçaktalar, geliyorlar. İyi adamlar değil mi? Onlara ufak bir test yaptım komutanım. Hepsi aslan gibi. Toparladı be uçak. Nasıl yani? Düşmüyor muyuz? Karabayır'a hoş geldiniz. Yolculuğunuzda özel hava grubunu tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Galiba bizi yediler. Ulan böyle şaka mı olur ya? Ben hiçbir şey anlamadım. Paraşütle atlayan olsaydı doğru evine gönderilecekti. Bir nevi sınav yani. Güldünüz değil mi? Gülmeyin. Size yalan geliyor ama hepsi gerçek. Bu gördüğünüz adamlar dostluk için, kardeşlik için yaşar.
Savaşta silahın olmasın ama dostun yanında olsun demişler. Her biri diğeri için gözünü kırpmadan canını verir. Verecek de. Siz de her şeye gözlerinizle şahit olacaksınız. Biri ölmesin diye diğeri can verecek. Diğeri aç kalmasın diye ekmeğini paylaşacak. Diğeri fazla uyusun diye daha az uyuyacak. Evet, bunların hepsi olacak. Gel bakalım. Anlat bakayım ne gördün? 3 kişi gördüm komutanım. Bir eve girdiler, kızı da gördüm. Nerede gördün? Koyunları atlatıyordum. Televizyonda gördüm dün gece. O kadındı. Hangi ev? Şu ev. Emin misin? Evet eminim komutanım. Kurtarın bizi o heriflerden. Yaktılar yıktılar her şeyi. Onlar benim babamı da öldürdü. Yorgun görünüyorsun Hasan. İyiyim komutanım. Kaç saattir uyumuyorsun? 48 komutanım. Hadi git dinlen biraz. Emredersiniz komutanım. Komutanım, Ateş Başçavuş'un fotoğraf gönderdi. Erdem Yarbay'ın kızının tutulduğu ev olabilirmiş. Takip etmeye devam edelim. %100 emin olalım. İHA'lar da sürekli izlesin. Emredersiniz komutanım. Kıdemli Çavuş Güllüoğlu. Komutanım, müsaade ederseniz Erdem Yarbay'ımla görüşebilir miyim? Erdem Yarbay'ım, eşiniz Güler Hanım geldi. Dışarıda sizi bekliyor. Müsaadenizle komutanım. Tamam abi. Güler. Ne işin var burada? Hala bir haber yok mu? Deliriyorum ben Erdem. Bul artık kızımı. Az kaldı. Sık dişini. Dayanamıyorum. Günlerdir gözüme uyku girmiyor. Nerededir, ne haldedir, aç mı, susuz mu? Şu an bütün herkes kızımızı arıyor. Başına kötü bir şey gelmedi değil mi? Hayır. Gayet iyi, merak etme. Benim çok acil işlerim var. Biraz daha sabret. Sabret, sabret. Sabrediyorum zaten. Daha ne kadar sabredeceğim? Yeter artık ya, dayanamıyorum. Bir şey oldu da benden mi saklıyorsun yoksa? Kimseden bir şey gizlediğim falan yok. Ne olur git. İşleri daha da zorlaştırma. Komutanım, bir şey var mı? İHA'lar bölgeyi inceliyor. Bir görüntü alır almaz çıkacağız. Komutanım görüntü var. Nazlı Hanım'ın kaçırıldığı araç. Az önce Ateş Başçavuş'un bahsettiği evin önünde durdu. Hilal, sen timini hazırla. Ben de kurmay başkanımla görüşeceğim. Emredersiniz komutanım. Devrem. Hilal. Hayırdır, nereye koşturuyorsun böyle? Nazlı'nın yerini bulduk. Hangi Nazlı? Nasıl hangi Nazlı? Komutanımın kızı. Terör örgütünün elinde Devrem. Ne diyorsun ya?
Erdem Yarbay'ın kızı Nazlı. Komutanım. Ne işin var senin burada? Operasyona ben de katılmak istiyorum komutanım. Bilal gidiyor operasyona. Biz gidelim komutanım. Ne derdin var yine? Komutanım köse de işin içinde. Kızınızı tutanların başı o. Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Neden komutanım? Çünkü ben öyle istiyorum. Yavuz Üsteğmen'i alay dışına çıkarın. Ne? Çıkarın dedim. Yavuz, lütfen. Ben giderim. Kurmay Başkanlığı'ndan komutanım. Tamam. Tim göreve çıkabilir. Emredersiniz komutanım. Emredin komutanım. İstihbaratı sen mi aldın? Evet komutanım. Kimden? Yerel halktan bir çocuktan aldım komutanım. İHA'larda aracı tespit etti. Kızı gördünüz mü? Hayır komutanım. Ne oldu ki? Yok bir şey, tamam. Görüşürüz. Sağ olun komutanım. Kalpit Kıpçak. Kıpçak dinlemede. İniş için son 1,5 dakika. Anlaşıldı.
Atmaca Kıpçak. Kıpçak dinlemedi. Hedefe vardınız mı? Vardık Atmaca. Allah yardımcınız olsun. Amin. Kontrol edelim. İzler taze. Temiz! Temiz! Allah kahretsin. Tuzak lan bu. Tuzak bu, çıkın! Eminim! Selam! Bırakın beni. Aşağılık herifler. Allah kahretsin sizi. Düşman Türk Devleti ve bütün işbirlikçilerinin sonu budur. Her birinizi böyle tek tek sallandıracağız. Nasıl? Sakin ol. Sakin ol. İyi misin? Tamam. Atmaca Kıpçak. Kıpçak cevap ver. Atmaca Kıpçak. Kıpçak cevap ver. Kıpçak cevap ver. Kıpçak. Kıpçak cevap ver. Atmaca Kıpçak. Kıpçak cevap ver. Kıpçak cevap ver. Kıpçak. Kıpçak cevap ver. Atmaca Kıpçak. Kıpçak cevap ver. Kıpçak Atmaca. Kız yok. Bir şehidimiz var.
Komutanım, Yavuz Üsteğmen'im uydudan bir sinyal yollamış. Neredeymiş? Bölgede bir yerde komutanım. Destek istiyor. Kızınızı bulmuş olabilir. Hemen yeni gelen timi çıkarın çabuk. Nasıl kıydınız lan o insanlara? Nasıl kıydınız lan? Ne istediniz lan o insanlardan? Allah belanı versin. Allah belanı versin. Koş, koş.
Başımız sağ olsun. Vatan sağ olsun. İyi misiniz? İyiyiz komutanım. İyiyiz komutanım. Kızım. Baba! Nazlı. Baba! Baba! Çok Kızım. korktum baba. Canım. Canım benim. Canım kızım. Çok korktum baba. Korkma. Ben yanındayım. Bak. Bak elime ne yaptılar. Hadi gel. Gel hemen. Gel kızım. Komutanım, iyi misiniz? İyiyim, iyiyim. Bir an kimse gelmeyecek sandım ben. Adımızı atar atmaz gönderdiler. Anne! İşte bu sahne her şeye değer. Tüm acılara, tüm ölümlere, tüm şehitlere değer. Bir anne kavuşsun diye yavrusuna Mehmetçikler can verir. Bebekler beşiklerinde rahat uyusun diye Mehmetçikler can verir. Şanlı bayrak gökte sonsuza kadar dalgalansın diye Mehmetçikler can verir. Vatan sağ olsun. Ve her gün binlerce Mehmetçik doğsun diye yine Mehmetçikler can verir. Yavuz. Çok sağ ol. Siz sağ olun komutanım. Komutanım Köse öldü. Görüşürüz. Nereye? Kendime yeni bir iş bulacağım komutanım. Bu arkadaşlar kim komutanım? Hepsi aslan maşallah. Özel bir göreve atanan tim elemanları. Başlarında henüz bir komutan yok. Biz komutanımızı bulduk komutanım. Yavuz Üsteğmen'i bize verin. İstediğinizi gidip getirelim. Kabul eder misin? Ajandama bakmam lazım komutanım. Git üniformanı giy. Böyle gezinme buralarda. Burası askeriye, Dingo'nun ahırı değil. Emredersiniz komutanım. Bundan sonra beraberiz ha? İnşallah komutanım.
Gel. Üsteğmen Karasu. Gel otur. Az önce komutanla konuştum. Bir emri var bizden. Emredin komutanım. Bu ekip neden kuruldu biliyor musun? Hayır komutanım. Kod adı Çolak. Ve bu herif hayatında görüp görebileceğin en büyük canilerden biri. Onu durdurman gerekiyor. Geçen hafta bir silah simsarından füze almak için pazarlık yaptığı bilgisi geldi. Nasıl yani? Çok büyük bir eylem hazırlığındalar. Sivil yolcu uçaklarını hedef alacaklar. Binlerce kişiyi öldürmeyi hedefliyorlar. Merak etmeyin komutanım, başaramayacaklar. Amca babam. Amca babam! Kim yaptı bunu? Sarı komutan. Bu arada dikkatli ol. Adamın kardeşini öldürdün. Saldıracaktır. Onlar da benim nişanlımı öldürdü komutanım. O tip bir adalet anlayışlarının olduğunu sanmıyorum. Çıkabilirsin. Bir hanımefendi geldi komutanım. Dışarıda bekliyor. Sizi tanıdığını söyledi. Misafirim varmış, nerede? Evet komutanım, bir hanımefendi geldi. Sizi tanıdığınızı söylüyor. Şurada. Artık benimsin Sarı.